Malawi Today. Masamba michezo mwaphulika nkhani imene ikuzungulira yomwe yangochitika ngati breaking news. Kukulandirani kwina kulikonse kumene muli pa Malawi lero. Kodi nkhani imene ndi nkhani yanji? Monga takuoneserani kale muzithunzimo kunena kuti nkhani yayikulu imene ikuzungulira kwambiri ndiyoti simenti watsika mtengo. Pambuyo poti mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watha masiku 100 ali mu ofesi, zinthu zambiri zodabwisa zachitika. Inu mukudziwa bwino kuti m'mbuyomo anthu amagona m'mizere ya mafuta, komanso tikudziwa bwino kuti mitengo ya fetereza ndi chimanga idakwera, komanso kuphatikizaponso simenti. Inde tikudziwa bwino kuti m'mbuyomo simenti adali okwera mitengo, koma lero kwangocha mmamawa kuona kuti mitengo ya simenti yatsika. Tatiyeni tione ina mwa mitengo imene simenti akugulisidwira pa msika. Tiyambe ndi mitengo imene a Portland atibweretsera. Malingana ndi iwowa kunena kuti cement price update Blantyre and Balaka factories kuyambira pa 11 January 2026, mitengo imene makasitomala awo akuwapasa yokhuzana ndi cement ili motere. Ku Blantyre akunena kuti mitengo ya Duracrete ili pa 27,300 per bag, ndipo cement wa Khoma akuti ndi 16,000 per bag. Inde 16,000 kwacha. Tipitirire kuona mitengo imene ku Balaka akunena kuti Duracrete akumugulisanso pa 27,000 kwacha, ndipo Superset akumugulisa pa mtengo wa 32,000 per bag. Imeneyo ndi ina mwa mitengo imene a Portland akugulisira cement wawo. Ndithu nkhani tu yosangalatsa kwambiri imeneyo kuti iyayi mitengo ya cement ndithu ikutsika mtengo, ndipo idakapitirirabe kutsika. Nde monga takamba kale kunena kuti mu 100 days ya Profesa Arthur Peter Mutharika mukuchitika zinthu zoti pena ukakhala kumanena kuti izitu ndizodabwisa ndithu. Timakamba nkhani yokhuzana ndi mafuta kunena kuti pambuyo ponena kuti mafuta anthu akhala akugona ma filling station, koma ndithu ayi mitengo ya mafuta pano ili yomwe ija, koma mafuta akupezeka, komanso anthu asiya kuima ma filling station. Tikayang'ananso chimanga chimene adalonjeza kuti agula ku Zambia, chimanga chija ndithu ndipo chalowa chambiri. China ndi chimene mukuchionache anthu akukhala akunyadira akamachiona chimanga chimene chikubwera, komanso anthu akukamba zambirimbiri zokhuzana ndi kupezeka kwa chimanga chimenechi kuti chakudya chikhalapo ndithu mwezi uno wa njala wa January. Tikayang'ananso kumbali yokhuzana ndi simenti nendi imeneyi ndi zina zambiri zidakatsikabe mitengo. Nde zimenezo ndi zina mwa zomwe zachitika mu 100 days ya dati. Kodi inu mukuona ngati kuti zinthu zimenezi zikuyenda bwino kapena ayi sizikuyenda bwino? Tatiuzeni maganizo anu. Kodi kutsika kwa mitengo ya simenti kutanthauzanji ku dziko la Malawi? Zikutanthauzanji kwa mzika imene ikufuna kumanga zomangamanga? Tatiyeni tione nzika mmene zikuyankhulira makamaka pa nkhani imeneyi. Nzikatu zikunena kuti kumayamikadi osamangoyika maposti a negative. Inde akuti kumayamikiradi zimene mtsogoleri akuchita mdziko muno. Ena akuti koma nde ndaononga ndalama cha mu July muja. Ndithu kudandaula nzika zina kuti zaononga ndalama makamaka pa simenti odula. Ena akunena kuti Chakwera akanatipha. Kodi sizingatheke kuti tivotenso kuti Chakwera aluze ndi ufoma president omwe? Nkhani tu ikutero akunena kuti Chakwera akuyeneranso kuti timuvotere kuti achoke pa ufoma president, mwina timuyiwale kuti sanali mtsogoleri wa dziko lino. Izi ati malingana ndi mmene iyeyo watisogolerera. Ndithu nzika ni mmene zikuyankhulira makamaka pa nkhani imeneyi ya fertilizer otsika mtengo. Ndipitirire. Akuti opanda kuyitanisa msonkhano ya atolankhani, opanda kukokana ndi amwenye,
within 100 days cement from Bagamoyo to Kanani. Alipo angalese kuti uyu ndi olonjezedwa uja, nkhani tu akutero nkhaniyo. Akunena kuti president opanda kuitanisa msonkhano ya atola nkhani, komanso opanda kukokana ndi amwenye. Monga mukumbukira kuti nthawi ija iyayi kunali nkoke pamene avitumbiko mumba amaenda ndithu mwa amwenye amene wogulisa fertilizer ndi kuyamba kukokana nawo kuti iyayi musisani mitengo, koma ndithu anthu amenewa mitengo yawo amauma nayo di malingana ndi mmene zinthu zimayendera pa msika kuti iyayi zinali zodula. Nde pano akuti opanda kukokana nawo koma zinthu zikutsika ndithu. Kodi alipo amene angalese kuti uyu ndiye olonjezedwa uja, akuti tu professor. Kodi alipo amene angalese kuti professor ndiye olonjezedwa uja, inu mukuti bwanji za nkhani zimenezi? Nde pa nkhani yayikulu imene inabwera nayo ndi imeneyi yamanga nthenje malo ano kuti iyayi simenti tu watsika mtengo, ndipo padakali pano adakatsikabe komanso apitirira kutsika. Inu tatipaseni maganizo anu mu comment section. Kodi chisangalalo chanu ndi chotani mukamamva nkhani imeneyi? Chaka chino timanga nyumba. Subscribe, like, share, komanso osayiwala kupanga turn on notification bell kuti tikaponya video ngati muli ma subscribers izikupezani mwachangu.